Evet. Şöminemizi yaktık, değil mi? En sonunda şöminemizi yaktık. Yazın gelmiştik bu evimize. Şöminemiz hep kapalı duruyordu. Kış olsun da yakalım diyorduk. Değil mi oğlum? En sonunda havalar soğuyunca topladığımız odunları attık. Şu gördüğünüz odunu Amerika'da böyle evlerinin arkasında, bahçelerinde ağaçların insanlar kesiyorlar. Hızarla doğruyorlar. Bunun gibi daha küçük parçalar şeklinde doğruyorlar. Bahçelerine yığıyorlar. Sonra insanlara yararlı olsun diye şöminelerinde yaksınlar ya da kamp alanlarında yaksınlar diye Craigslist'e ya da diğer marketing sitelerine koyuyorlar. Free olarak, bedava olarak. Rast geldik. Gittik bir tanesinin bahçesinden bunun gibi böyle 20'ye yakın, 30'a yakın topladık. Bize bir ay yeter. Eğer yanarsa tabi. Şu an hala yanıyormuş gibi görünmüyor. Yapma oğlum. Çünkü bizim aldığımızda daha yeni kesmişlerdi bunu. Daha yeni kesmişlerdi. Biraz böyle yaş gibiydi benim gördüğüm. Yanmayacağından şüphelenmiştim ama bilmiyorum, belki de yanar. Çünkü bunun gibi bir sefer ben yapmıştım birkaç yıl önce bizim diğer evimizde, Amerika'daki diğer evimizde. Yine şömine vardı. Ortasından dörde bölünmüş, ağaç ortasından dörde bölünmüş, öyle pizza şeklinde, uzun şekilde düşünün yani, şuradan buradan böyle üstten log diyorlar. Öyle bölünmüş şekilde aldığımda yakabilmiştim. Böyle bir tane almıştım, onu yakamamıştım. Oradan bir dersimi aldım. Bu sefer bunu toplamayacaktım ama gitmiş bulunduk. Umarım yanar. Bakalım. Henüz daha bir ışık göremiyoruz tabi. Oğlum o yanar, yanar, olmaz. Olmaz. Onu koyma. Hayır, o olmaz. O yanar. Burada dursun o. Yapma çocuğum, yapma. Şu güzel yanı, burada ben odunları tutuşturmak zorunda kalmadım. Walmart'ta ya da diğer alışveriş merkezlerinde, Amazon'da falan da satılıyor. Buradan belki göremiyorsunuz ama küçücük bir tane küp var şurada. Beyaz bir küp. İçine yoğun yanıcı bir maddeyi toplamışlar. Onu kibritle tutuşturuyorsunuz. 20 dakika boyunca yanıyor. Hiç ses çıkarmadan. Yanında da hiçbir şey olmasına gerek olmadan 20 dakika boyunca aşağı yukarı tutuşuyor. Üzerine 2-3 tane odun koyunca kendiliğinden alev alıyor. Yani o yüzden çalıları tutuşturayım, önce kağıt koyayım falan, öyle bir derdimiz de olmuyor. Ben de mangal yaparken de kullanıyorum. Şömine ateşinde de şu anda ilk defa kullanıyorum gerçi ama işe yarıyor görünüyor. Benim korkum şu log. Eğer log, üstteki büyük ağaç bir alev alırsa ondan sonrası kolay gibi görünüyor. Yanar gibi görünüyor. Ama şu öndeki büyük ağaç hala tutuşmuş değil. Onu şuraya koyayım, belki faydası olur. Şuradaki ağaç da yine tutuşmamış gözüküyor hala. Görünüşe göre alev almayacak bunlar. Ama dersimizi almış oluruz yani. En azından daha tam kış gelmeden daha güzel odun toplarız. Bunlar yanmayacaksa bunları artık beklemeyiz. Çünkü kış geldiğinde bu sefer odun da bulamıyoruz artık. Bütün kış boyunca otururuz şöminemiz elimizde ondan sonra. Gerçi marketlerde satılıyor. Costco'da, işte Aldi'de, Target'da. Oğlum elin yanardı. Satılıyor. Böyle paketlemişler, güzel bir şey ama çok pahalı. Yani bir avuç odunu 20-25 dolara satıyorlar. Gerek yok. Bunun gibi odunları gidip insanların bahçesinden alıp toplayabiliyorsunuz. Evet, yanmadı. Kötü bir experience. Yukarıdaki odunu tutuşturamadık. Hatta şu yandaki odunları bile tutuşturamadık. Çünkü onlar da yaşmış galiba. İlk şömine experience'ımız, şömine deneyimimiz hüzünle bitecek gibi görünüyor.
Arkada da var. Uzanabilir miyim bilmiyorum ama elimi yakmadan. Hoppa. Buradan uzanabiliriz galiba oğlum. Bunu da alalım. Öteki yanmaya başladı. Bunların ikisi bir daha deneyelim bakalım. Belki büyük odunu tutuşturur. Çekme oğlum, çekme. Çekme yansın. Şöyle yapalım hatta. Bak yandı, gördün mü? Çekme de yansın oğlum. Bak düştü. Düştü. Tüh. Yanar yanar. Şu odunu da yapma oğlum, bırak yansın, ben bilerek koyuyorum onu oraya. Yapma, yanmaz ama öyle yaparsan. Bak o tekini yakabildik. Üstüne koymamışız demek ki. Şunu da koyarsak o da yanar o zaman. Böyle yapalım onu da. Hala tutuşturamadık onu, değil mi? Ne dersin, yakabileceğiz mi? Ne dersin? Yakacağız mı oğlum? Evet, yakacağız değil mi? Hadi bakalım. Ama öyle çekersen yanmaz. Öyle çekersen yanmaz oğlum. Bak söndü, gördün mü? Dur bakalım. Şöyle biraz geri gidelim. Daha güzel görünsün. Yaklaşma, ateşe yaklaşma oğlum. Üzerine gelir ama. Yapma. Söndü bak. Neyse ben bir kapatayım bunu. Yoksa ateşi söndürdük, yoksa yakamayacağız. Şöyle yapalım, belki olur. Oğlum böyle oynarsan ama bak yakamayız. Çekil bakayım. Söndü. İşte söndü. Ateş söndü. Yakamadık, gördün mü? Gördün mü? Yakamadık. Niye? Çünkü odunlarımız yaş. Tekrar denemek yerine daha kuru odunlar bulalım. Öyle deneyelim. Bir de bu kalın zaten, o yüzden yanmadı. Evet. Yine de tavsiyelerinizi beklerim. Ateş yakmak hakkında daha iyi bilgisi olan varsa. Evet, şimdilik bay diyelim. Hadi bay de. Bay de. Bay de. Güzel, aferin. Çok güzel bay dedin. Evet, görünüşe göre bizim odun yanmıyor ama ben yeni bir büyük odun buldum. Hemen arkasından onu koyunca o tutuştu. Biraz böyle çürümüş gibi, içi geçmiş odunun ama nihayetinde yine de alev aldı. Belki de ötekini tutuşturur, bilmiyorum. Yine de onu ucundan yaklaştırdım. Hava almaz diye korktum ama üst tarafı biraz daha geniş galiba. Oradan hava alır diye düşünüyorum. Siz göremiyorsunuz belki ama. Neyse, görelim bakalım.